Kolumka, ang John Debbarma, Koroksa Bangalore Tiprasani volunteers. Paji tahu te buku song sing tini o video o kok salanyai takuk Dinesh Debbarma ni Facebook account hack manatto ye. And chini je last time video kaimani 300 jana job vacancies tongo Bangalore hani shamani abnati. Angkai tai kisamisa kok salayana buskang mas ni ADC election inati. So hangka sekang no chenglayana chini takuk Dinesh Debbarma ni Facebook account hack mani nati. Kabunga borok phone khai anu bo saka bo saja kana tam ni bago yoba hai samung ma khai bo bagran tai tangi hamya sa hne angkai tai saja ka tangai bini simun account hack ang buni ang yawe hne so kalai sa kok norok joton saimano Dinesh Debbarma Koroksa social workers Tiprasan bagai dofani bagai samung khanai Bangalore Tiprasani Koroksa members bobo angkai bini followers bangu omo norok nanya rogo saimana jongbo saimano bono onek follow khanye bangu angkai jodi bini Facebook account hack khai rekha angkai kaisa social worker kai sini jak saimanjak borok khai angkai boi believe khayana rokhani wansugui hack khai kana kha khayo obviously buba gran bagai hamya saw angkai chongwan chugi mano opposition parties no ungna hne haifano dahotai buku chonno rongno ang sanam musongo jeng din kolokma romai takuk Dinesh Debbarma bai samung khai pega logi and jeng buba grabai onek miliwinyo samung khai tongo and personally Dinesh Debbarma buba grabai onek close so angkha khayu Dinesh Debbarma norok logirwana bini o mahai situation no bini video no share khai bini kok no khanawe tai she bini account onek kasam norok no khana jebono follow khai tongnai roke bini families no te videos na mo live video ro khayo angka bini personal life ni te je experience tongna o share khayo angkai kabangma jobs update ri tongo kongma borono chubawi bo tongo so mohai borok je buba grabai onek close ongjak borok ang kha khayo mohai borok account hacking jagui buba gran tei sajagui bobo personally bobo he feel khai tongkhana obo norok bo wansugui naikhe angkai saimanan ma tongo so jotono logi ready Dinesh Debbarma no norok Bangalore Tiprasani channel habo naikhe angkai bini tinini video nugana boje problem no ti samuni ti and bobo anu saka bo apono dati khe recovery khajan try khai tongo hine so second topic o salai na chini jong last time norok no je samani 300 jana borok ni bagi job vacancies tongo Bangalore hone so first of all obo hangke kaisa car washing company brong ni branches all over South India bo tongo so Bangalore requirement ni bagai hingkai jeng responsibilities mangka jengo project no mangka jeng musungkha chini tiprasa rok no jeng o job bai chubai manna hne bahike o job bai chubai manna hingkai jodi khoroksa nogo khoroksa borok monthly 10,000 saving khai tongkai chini society busung sasa naithatok nai and chini dofa bo tekisa buskango abukjangnai naithatok ka kaham kwrung khai basawi mannai so tai kabang borok sangka o job ni salary busuk ngai tai busuk hours ngai hangkai boba hai tongna ro korok ngai so ang sawan salary hingkai 13 to 14,000 after recommendation and food and aboni pore hingkai qualification ni requirement kare jodi nang pori jak nang pora kabang hingka ba in future nang buskango abokngan chances tongo ni performance kaham bai hingkai and duty timing hingkai 8 hoite 10 ghonta duty timing gana and companies no provide khainai jodi in future norok no transfer of khainai kangka company provide khainai norok no
thangna fainani bongni ara job ni ukoni tui. So tebo kwbangma o job ni information ni tui saiman na muchungo hingka angkhe norok chungno call khaimano a video no naiwi and norok tebo kwbangma borok no chubana muchungo dofano bwskang tlangna muchungo hingkhai o video no ba a video no share khaimano share khai norokni sinijak saimanjak borok rok no je borok no norok chubai tongna muchungma rok no o kok share khaimano o kok piri mano norok bujikangkha borok no bujogui mano tamni bagui hingka angkha chwng muchungo o company o jotono tibrasa rok wngui samung khaitong kaham kwrwngkhe samung khaitong chwng joto tibrasa ni saimano chwng tibrasa hai hard worker kwrwi no hinui mano chwng tibrasa rok samung khaikha hingkhe bwkha baisi khaio bokhorok bai khaiya chwng joto samung no kaham khe khaio so chwng chini tibrasa rok no tebo bwskang tlangmani bagui chwng kwbangma company rok bai tebo kok sai tongo haifano norokni chubamung nango kok no pirnani no tui norok kok pirka hingkhe khoroksa borok tei khoroksa no kok pirka hingkhe amo tei khoroksa borok no chubama hai klai so jotono yak bai yak romlaiwi chubalaiwi chwng dofano bwskango tlangnani tui samung khailaiano hingkhai tabuk chwng salaiano bwskang maso je election ADC election wngna naitongo aboni tui kwbangma borok no phone kaisa wngkha nongle bo party no support khai nongle sabano support khai hinui ang joto politician no ba joto political parties no support khaio and ang joto political parties no respect ruo tobo khe kaisa kaini kok muitu narak di norok bo kwbangma borok norok no tabuk election ni time wngui kwbangma kok kaham kaham sai tongkhana যদি বাইরে রোগ ফান থানানি জব সিমায়া ত্রিপুরা বো কোনো ত্রিপুরা জব তো মায়া নং তো অব তো যতন সাইমানো কোনো ইনকাম সোর্স করে কোনো অপরচুনিটিস করে সো কবংমা বড় নং তা কক কতই কতই কে সাই টংমানো जोंनो बोर्ड रिदि चीन सरकार फाइके आंखनो न बाहाय खायरेनो आबाहाय खायरेनो हने आबाहाय बरो रंनि कग ता कलक दि आं कोइना मुसुङो and no bwskango amtui khayane hinui sanai rok no believe ta khaiji norok jotono sijak saimanjak borok sabo samung khai sabo khaya norok nukjak borok haipeno jotoni no personal choice jotoni no freedom tongo je borok musungmani je jaga phano tangai bodi manuyo bas anga sing sawo je parties je nongyang ni neta rok phanongkha ba norok joto nugui tongna ajkal social media ni generation so social media nugui tongna samung kaham sabo khaitong sabo samung hamya khaitong so umtike fake promise khainai rok no board taradi bwskango chung je future nugu bwskango chungno je yagromui chini dofano bwskango roi tlangai mannai chini dofano kaham khaimanai brongnon board ridi nenano sungu nongkha board riyada hnai ang tabuk sujorotei board to riyakho barang future board rowan tabuk sujorotei ang omahai politician nugyakho jang bono bwkhabai thangai board roinyan hnai ang jorotei hingkangkha ang Tripura rajyo ang je 15-16 বছর sigang nogyakarwi phaimani ang kono development nugyakho even সরকারি অফিস ফানছে নরক নাইমানো সরকারি অফিস kaisa সরকারি স্কুল রক bo bahai condition Tripura o norok bo saimano nuguin tongo ang bo to সরকারি স্কুল poriwin phaijak doton nugui tongo janla kri do kri tabu gote gisa kaham kwrwngkha but haipano kwbangma সরকারি অফিস rok naimano যদি ব্রগাসঙ্গে নিজেনি সরকারনি বগে সামুং খাইনে গো খাইনে হিংকাঙ্কে নিজেনি নক দে অবংনি অফিস গভর্নমেন্ট অফিস আবার ঠিক খাইকাম সো সাবো কাহাম খাইনে খাইয়া নরক ওয়ানস উইসু জিউইন বোর্ড রেডি বিকজ নংনি কাইসা কাইসা বোর্ড রক অনেক ইম্পর্টেন্ট চিনি দফানি বাগে সো আং সি অরো ফাতার তংই ইলেকশন বোর্ড রিমে আফান নগ রেডি আং যতদন সাও নরকনি যে হামজং বরং বোর্ড রেডি norok je wansugo bono board rokha hangka bwskango chini generation kaham wngkan hnai wansugo hangka bongno board rodi
and o jaga kwbangma borokno koina muchungo please norok o bahai ke nasle laimung politics ta thunglai please kaisa borok kwchak kwkhrang ni gari bokhogui khapu kwkhrang kormoni nok bokhogui rikapu dugan bokhoglai kepu boro thangmani amma ke bui hojagapu please mo haita khai norok jesek pano kosto khaidi norok jesek pano borok ni bagui thui horrui tongdi last moment tini borok rok tini nono siniui o phone bahai kaham da o bahai ja hinui sawan but borok rok no election jodi pai thangka hangkai nono ship sinigla lama o tui point sangla so abono kaham ke wan sugui kaham ke bujiui norok vote rona thani and je hate politics thangnai rok no koina muchungo please norok buini kosto kha tangmani nok nokong rok ta subaidi bike rok ta soklaidi please ang samobai to norok khanagla tobo wan sugui na di nongni sak sagoro bo norok bo jodi nongni nokni mane khunui rok empty khaijak ang norok bo hayeng no hne so chung tiprasa kaisa tiprasa walai leya joto no hamjagui politics khaika hingka hingkai chao tei naithogo tamni bagui hingka hingkai nung je nok bokhogui payment tini nung buini nok bokhogui phaiyana kana taiwaisa bo nin nok bokhog phaiyana mahike chini nok nokhong no nos tongo chungno naisingui buimas manui yomtui hingka hingka heri tiprasa kijing tiprasa mo hayenglai tongkani so just pano khanadi politics o khoroksa to win ngai phainai so nung ang hai borok walaiye brong no pairui budri thangma pore hingka hingka last to no senior sing thangana so wansok suji budri di and jodi nong no kebo promise khayo ang chakri rwnai hingsa hingka hingkai khunju muthu ya jagani konai phaiji and chungbai contact khaiji chung ruwana norok no job private job phano tung sorkari job to chung reimana ni chini sago khomota kwrui clear kok jodi norok Bangalore go job khaina muchung tongo hingka hingka chungbai contact khaiji chung norok no job rwnani o pura puri nongno logi rwnai tei nongno job man rwnani o chung chubachuk khainai video belai logoi tongha video kok saka hingka to phungchai thanglaiano angbo kok saka hingkai bathakna muchungya jodi ang kok saman bising chaya suya tong hangkai nakarjak di jotono wansuk suji board di jotono wansuk suji ui politics thanglai di please ang koina muchungo and jeborok job khaina muchung tongba buino chubana muchung hangka hangkai video no share khaidi job details no kisa pir di tamni bagi hingka hangkai chini dofa buskang abok nano si chung manai lainai so chaya suya tokho nakarjak di haino hai jotono no khulumui hambai।